Ntawm no kuv yuav piav meb txog keeb kwm ntawm lub teb chaws Mường Phường. Mường Phường no mas xuab maj thaum ub tej laus lawv yeej hu tias lub nroog Moos Feeb. Nroog Mường Phường no thaum lub hauv paus tiag tiag ntawd yog cov pov thawj nyob ua ntej no na. Cov pov thawj nyob ua ntej ces lam caj cov pov thawj ntawd lawv khiav tas lawm ces thiaj los ib cov neeg los rau Mường Xiang Khov. Mường Xiang Khov no mas yog los Xam Nwam los no, los Xam Nwam los nyob rau lub teb chaws no. Ces lub nroog Moos Feeb no no mas nws muaj 24 lub pob tsuas uas siab tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws. Lawv Nplog thiaj muab tis npe rau hu tias Phu Noj Kham, yog ib lub roob ntsuag nyiaj ntsuag kub no na. Mas ib qhov chaw ib lub teb chaws uas zoo ua noj ua haus. Lub nroog Moos Feeb no mas sab tam sim no koj pom no tig mus rau sab hnub tuaj rau Vias Cas, ho rau sab laug no ces tig mus rau sab qaum teb, sab xis tig mus yav qab teb, mas ib sab tig mus rau sab hnub poob. Mas lub teb chaws no yog ib lub teb chaws uas tam sim no lawv tab tom phav thab nas, lawv tuaj sib txeeb ua cov resort rau sawv daws pw raws tus dej. Tus dej no mas Nplog hu tias Mej Nab Lib no na. Mej Nab Lib no thiab tus dej Nab Ngwj no mas los sib tshuam yav pog pem hauv paus. Ces lawv tseem ua ib lub qhov chaw ua fais fab nyob rau ntawm qaum, koj pom lub roob los sab pem toj no ces lawv lub roob ua fais fab ntawd. Lawv thwm thib rau los thwm thib xya ntawd na, mas zoo zoo nkauj kawg. Lawv ib txhia tias koj tau mus pw qhov no ces koj mus nuv ntses, muaj ntses tom thiab muaj ntses noj kawg nkaus. Tab sis mas peb tsuas tsis tau muaj caij mus nuv ntses thiab. Peb pw ces peb tseem ncig ua si tau ib thaj tsam no mas yog koj pom tau tias zoo nkauj kawg nkaus li, tus dej yeej ntsuab xiab xwb na. Ho koj mus da dej los zoo li tias zoo da dej kawg vim tias nws tsis sov tsis no, tab tom zoo da dej tshaj plaws li os. Tab sis xiam qhov tias thawj hnub ntawd peb pw ces peb tsuas pw tau qhov yuam kev lawm, ces tsis tshua zoo pes tsawg. Yog koj tuaj pw ntawm no no ces tus nqi pw no yog yav rov nram qab dej me ntsis lawm no ces ib hmo no 1 lab tawm na. Yog koj pw yav qaum teb os kawg li peb pw no no ces ib hmo no yog 6 xees. Peb pw no yav ntawm no me ntsis ces yog 6,500. Tab sis peb ho mus nrhiav tau ib qho ntawm uas koj pom tam sim no yuav mus rau lub pob tsuas loj sab pem toj ntawd, ces yog rau li 1 xees, 6 xees tau ib hmo. Lub uas tam sim no koj pom loj loj nyob sab tid no lub ntawd yog 6,500. Ces tus dej no mas lawv yeej ua chaw pw resort no rau nram tus dej no txhua pem qhov pem ntsis tim nram hauv paus na, mas yeej zoo nkauj kawg nkaus li thiab os. Mas ob sab ntug ntawm ob sab ntawd mas lawv yeej ua nplej ua liaj thoob plaws, zoo nkauj kawg. Ho koj pom lawv cov tsev lawv ua no ces ib hmo no ces yog 6,500 mus rau 7 xees ntawd, 600,000 kij na. Ho lub nroog no mas ib lub nroog uas thaum koj txoj kev tsheb tsheb no mus rau sab los raws txoj kev tsheb no lem los mus no ces yog mus rau nram lub nroog loj los mus rau lub nroog Mường Phường lawm na. Yog pem peb pw pem no no ces peb pw rau yav pem qaum teb lawm, vim mus ze rau lawv lub chaw ua fais fab na, lawv lub khwam fais fab na. Koj tuaj pw qhov no no ces tau zoo pw kawg thiab os. Ho koj pw thaum lub caij uas dej ntas los ces koj pw saum nplam dej no yom, ces tau zoo pw kawg thiab na. Lawv cov tsev los lawv yeej ua tau haib kawg nkaus thiab. Koj cia li tawm no mus da dej ib yam li lawv da dej koj pom no na yom, zoo da dej kawg thiab, nws tsis no no, tab tom zoo da dej kawg li os. Koj tau tuaj mus ces tuaj mus no koj haj yam zoo na.